Dostlar, şimdi ise bizim studiyamızda daa bir dülber qadın, endi yaş nesilniñ vekili, o ruhiyatçı ve şimdi biz merametlik aqqında laf yürsetecemiz. Biz sizge söz berdik, şunıñ içün qarşılañız studiyamızda musafir, dostlar, Esma hanım Aqmıllayeva, ruhiyatçı, yani psiholog. Selâm aleyküm, Esma hanım, saba şerifiniz hayırlı olsun. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Studiyamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Sabañız nasıl başlana aslında adetleriñizge köre, Esma hanım? Bilemiz ki, siz eki balanıñ anasısıñız. Siziñ sabañız nasıl başlana, ana olaraq? Eger umumiy baqacaq olsaq, er bir musulmannıñ aslında sabaları aman-aman aynı şekilde, klassik bir şekilde başlana. Bu da insannıñ turıp bismillâsınen, abdestinen, namazınen başlana. Ve bizim künlerimiz de, sabalarımıznıñ bundan iç bir farqı yoqtır. Ve bir ana olaraq, elbette ki, birinciden balalarnı uyandırıp, olarnı büyüklerini kiyindirip, azırlap, olarnı bala bağçasına yibermeknen ve qalğan kün devamını da kiçkene balanen oğraşmaqnen keçiremiz. Maşallah. Esma hanım, aslında saba aqqında laf yürsetsek, çoqsuları içün ağır bir, böyle bir vaqıttı, çoqsuları böyle bir zornen turalar, zornen uyanalar. Siz mına ruhiyatçı olaraq nasıldır bir tevsiyeleriñiz bar, nasıldır doğru sabanı başlamaq, nasıl fikirlernen, nasıl tüşüncelernen saba ve künü aslında yahşı keçsin dep? Ebet, insannıñ kününiñ nasıl keçecegi onıñ sabasını nasıl bir şekilde qarşılacağına bağlıdır. Ve bir çoq psihologlarnıñ da tevsiye etkenlerine köre, yani buna daa çoq tevsiye denmekte, rekomendatsiya dep keçe, insan birinciden kününe tebessümnen başlaması, Yani em özüne, em kelecek künge, em etraftaki insanlarğa kününiñ daa keyfli bir şekilde keçirmesini istep, olarğa tebessüm etmesi, özüne pozitiv bir ustanovkalar bermesi, bundan ğayrı, niyetini temiz tutması er vaqıt ve kününi keçirmek, yani ayatını bile keçirmek degil de, onı canlı-canlı yaşamağa tırışması kerek. Bundan ğayrı, insan kün devamında, yani sabadan, erteden özüne bir plan cedveli qoyması kerek ve bu planlarnı canlı-canlı bir şekilde uyğulamağa tırışması kerek. Ve er şeyde, er şeyniñ güzel taraflarını körmege tırışması. Bundan ğayrı, daa çoq böyle evinde mektep çağında olğan balalar olğanı taqdirde ya da özü saba işke ketecegi vaqıt, Aqşamdan buna azırlıq körmesinde fayda bardır. Aqşamdan balasınıñ çantasını azırlaması, onıñ ev vazifelerini yapması, nelerin kiyeceklerini azırlaması saba em vaqıtnıñ coymasına, coymamasına sebep olacaq ve stresli daqqaların yaşanmamasına da bir sebeptir bu. Yuquğa toyması, o da bizim kün devamında keyfine tesir etemi ya da yoq? Ve daa bir böyle bir bunen bağlı sualim, mına çoqusı insanlar bileler, mına men yuquğa toyıp endi yahşı özüni duyacam, amma çoqusıları insanlar da nasıl deyim. Bazı bir şeylerge baqqanda özüni yaramay duya, böyle bir Bahtlı dep tüşünmey. Lâkin aslında da o bahtlı insan, lâkin ne içündir böyle bir tüşüncelerge baqqanda özüni bahtsız dep saya. Ne, nasıl yardım etmek mümkün böyle insanlarğa? Ve onıñ fikrine köre, demek, eger men sabadan saat sekizde tursam, menim keyfim yaramay olur, eger de on eki gece qadar yuqlasam. Yuqunıñ insannıñ ayatında elbette ki bir önemi bardır. İnsan yuqusını alması kerek. Amma biz bilgenimiz kibi, fiziologiya tarafından insan 12 saat yuqlaması kerek degen bir şart da yoqtır. İnsan bir qaç saat yuqlağanı taqdirde, altı, yedi, bazı insanlar içün beş saat bile yeterli ola. Amma bu yuqu saatlerini doğru vaqıtta yuqlaması kerek. Yani gece yarısına qadar oturıp bir işlernen meşğul olması, saba ebette ki, onı turmasına azçıq qıyınlatacaq. Ve insan saba uyanğanı vaqıt azçıq ertece uyanmasına tırışması kerek. Yani ailesinden yarım saat, on beş daqqa olsun erte uyanması, bu on beş daqqa onıñ yuqusını almasına sebep olmaz, amma kününiñ daa da böyle produktiv bir şekilde keçmesine de ebet yardımcı olacaqtır. İnsanlar bir çoq vaqıt boldurğanlıq alını is eteler. Yani künümizde buna daa çoq halqımıznıñ halq arasında böyle yañı bir sözler qullanmağa moda oldı. Bu depressiyağa kirdim, can sıqıntısı oluştı ya da çeşitli sindromlarğa kirdim degen ifadeler ola, yani insannıñ ömründe. Amma bunı baqacaq olsaq, yani asıl depressiyanen ve bu boldurğanlıq issini bir çoq vaqıt qarıştıramız. Çünki depressiyağa kirgen vaqıt insan bu pek ciddiy bir şey ve bir hastalıq olaraq sayıla. Yani bizim kündelik ayatımızda bir çoq insannıñ is etkenleri, is etkeni bu allar aslında boldurğanlıq alıdır. Ve bunıñ bir çoq şekilde önlenmesi, profilaktikasını yapmağa mümkün. Ya nasıl farqlanmaq, men depressiyağa oğradım ya da boldurdım, bazı bir farqlar barmı? Ebet, bunıñ farqları bar. Aqiqiy depressiyağa kirgen insannıñ birinciden yuqu bozuqlıqları başlaması mümkün. Bundan ğayrı, insanlarnen munasebetleri bozuşa, yaqınlarınen, sevgen insanlarnen beraber körüşkeni, vaqıt keçirgeni vaqıt bundan keyif almağanı taqdirde ya da ömründen, ayatından canı sıqılğanı vaqıt, böyle energiyasınıñ bitkenleri vaqıt, yani iç bir şeyden keyif alamaması ya da barıp tışarığa çıqıp, insanlarnen körüşip kelgen soñ iç de bir iç dünyası aydınlanmağanı taqdirde, bütün bu sebepler insannı yavaş-yavaş bu aqiqiy depressiyağa alıp kete. Amma bularnıñ kiçkene bir belirtileri bu insanların boldurğanlıq alı dep ifade etmege mümkün. Ve bu allarnıñ daa çoq qadınlarda körülgenini tesbit eteler alimler. Ve mevsimlerin deñişip-deñişip turğan vaqıtlarında da peyda ola insanların bu alları ve daa da çoq küz döneminde, küz vaqtında peyda ola. Ve bunıñ sebebi de insanlarnıñ, yani künniñ qısqa olması, küneşniñ yerini daa çoq bulutlı ava, yağmurlı ava deñiştirmesi ya da bir çeşit tabiatnıñ yuquğa dalması insannıñ böyle bir içini kederletken allarnıñ peyda olmasına sebepçi ola. Ve bundan ğayrı insannıñ böyle bir stresslerge oğraması ya da boldurğanlıq issini üstünde körmesi bir sebepten birisi de monotonlıqtır. Yani insan er daim aynı işlernen oğraşqanı vaqıt ayatı bir monoton şekline kele ve bundan insan stress duymağa başlay. Nasıldır küreşmege, mına eger de depressiyağa oğradıñız, bizge tek ruhiyatçı, yani psiholog yardım ete bile ya da yaqınlarımız ya da özüncesine biz bu qarşı çıqmağa imkânımız bar? Aqiqiy depressiya aqqında aytacaq olsaq, elbette ki, bunda bir psihologlarnıñ, psihoterapevtlerniñ ya da Aile doktorlarnıñ degenimiz terapevtlerniñ yardımınen, bazı vaqıt bir ilâclarnı qullanmaqnen bundan qurtulmağa mümkün, amma olarnı bir profilaktika yapmaq içün, bu depressiyağa oğramamaq içün, yani bunıñ adına insanlarnıñ künlerini, yani ayatına daa da pozitiv bir şekilde baqmalarına tırışması kerek. Monotonlıq yerini renk, ayatımıznı renklendirmeknen deñiştirmege. Yani insan özüne er zaman canlı-canlı başqa bir faaliyetler tapması, kiçkene bir şeylerden quvanç duymasını ögrenmesi kerek. Bundan ğayrı, depressiyadan qurtulmaq içün ya da onıñ bir profilaktikasını yapmaq içün bir öneriler, yani rekomendatsiyalardan biri de bir insannıñ duasına kirmege çalışmaq ya da onıñ tebessümine de sebepçi olmaqtır. Bunı ne şekilde yapmağa mümkün? Elbette ki, insanlarnıñ bir-birine yardımlaşmasınen, Başqa birisine şefqat köstermeknen ya da merhamet, meramet duyğusını issetmeknen bunlarnı önlemege mümkündir. Esma hanım, böyle bir sual. Balaçıqlar aslında da sabadan qıyın uyanalar. Olarnı böyle bir raatsızlanmaq içün, böyle stress olmaması içün ne yapmaq kerek analar? Nasıl böyle bir yanaşmaq kerekler balaçıqlarına? Yani er vaqıt tatlı sözni, tatlı tilni praktikağa keçirmek kerek. Kerçekten de bunı bir qaç sefer ayatımızğa keçirdik, bunı bir denedik ve kerçekten faydası bardır. Balanı saba mektepke olsun, bala bağçasına olsun ya da uyandırmaq kerek olğanı vaqıt oña tatlı söznen, onıñ başını sıypap, oña bir tebessüm etip, onı öpüp, Aydı tur, qızçığım, oğlançığım, dep uyandırğanı taqdirde balanıñ Elbette ki, keyfi bam-başqa bir şekilde uyana ve bu aile müitini de nasıl olğanı bala üstünde tesiri büyüktir. Elbet, ana-babası arasında daa güzel, daa tatlı, ürmetli şekilde bir-birine hitap etkenleri vaqıt balanıñ da em ruhiy sağlığı, em keyfi er vaqıt yerinde olacaqtır. Esma hanım, tünevin dünyada böyle bir müim, men bellesem, bayram qayd etildi, yani Halqara merametlik künü. Siz mına ruhiyatçı olaraq, aslında, merametli insanlarğa yaşamağa qolaymı? Yani olar farqlanalarmı başqa bir insanlardan? Ve aslında bu merametlik umumen vucudımızğa nasıldır tesir ete bile? Eger de insan merametligini aks ete, merametligini. Ebet, ayatımızda em merametlikniñ, em yardımlaşmanıñ, şefqatnıñ büyük bir tesiri bardır insannıñ ayatınıñ üzerinde. Çünki merametlikten yardımlaşma doğa ve yardımlaşma bu, bütün kâinatta körgenimiz bir şeydir. Çünki bir qarşılıqlı bir şeydir aslında yardımlaşma. Kâinatqa baqqanımız vaqıt yağmur yerge tüşmesi, yerden bir çeşit otlarnıñ çıqması bir çeşit yardımlaşmadır ve kiçkene bir quşçuqlarnıñ, böyle canavar bir ayvanlarnıñ tişlerini temizlemesi bile bir yardım şeklinde, bir merametniñ köstergesidir. Ve insan bu kâinatnıñ tışında qalğanı vaqıt, az evel aytqanımız stresslerge ve depressiyalarğa kirmesi mümkün. İnsan özüni faydalı olğanını is etmesi kerek bu dünyada. O vaqıt insannıñ bu meramet ve şefqat duyğuları oğa maneviy olaraq bir çoq şeylerni qazandırta ve iç bir şeylernen qıyaslanmaycaq qadar büyüktir bunıñ faydası. İnsan bir yardımlaşmanıñ ya da merametlikniñ müitine kirgeni vaqıt o yerden bam-başqa bir insan olaraq çıqa. Ve bu qarşılıqlı bir şey dedik ki, bu maddiy bir qarşılıq almay insan aslında. Yapqan yardımlarnıñ ya da merametlerniñ insannıñ öz ayatında büyük bir tesiri bardır. Aslında insan özüne yardım ete. Çünki insan birisine yardım etkeni vaqıt, meramet duyğanı vaqıt, onıñ içi daa da çoq aydınlata, aydınlana ve bir çoq, yani insan raatlay birisine yardım ve merhamet etkeni vaqıt. Bundan ğayrı, insan birisine şefqat, meramet köstergeni vaqıt, özüniñ aslında bu dünyada kerek olğanını ve faydalı bir insan olğanınıñ farqına bara. Ve insan birisiniñ, yani meramet köstergeni vaqıt, özüni daa da güzel bir şekilde añlamasına vesile ola. Çünki insan birisiniñ qarşısında onıñ sevincini, quvancını ya da kederini añlaması içün, ilk evelâ bu emotsiyaların ve bu duyğuların özüniñ iç dünyasında ne manağa kelgenlerini añlaması ve bilmesi insannıñ özüni daa da çoq tanımasına vesiledir. Esma hanım, böyle bir sual, ne içün siz tamam bu zenaatnı seçtiñiz? Qorantañızda böyle bir bu zenaat yardım beremi? Munasebetler, munasebetlerge hususan, qoranta munasebetlerge. Ebet, bu psihologiya ilimini ögrengeniñ vaqıt, onı sadece ögrenmeknen qalmaysıñ, yavaş-yavaş onı öz ayatına da keçirmege tırışasıñ ve bir şeyni başqa insanğa tesir etmesi içün, oğa faydalı olması içün başta insan bu aytqanlarını öz ayatında uyğulaması kerektir. Ve, elbette ki, bala terbiyesinde olsun, insanlarnen munasebetler arasında olsun, bütün bu printsiplerniñ ve küçük bir, nasıl deyim, sırlarını, sırlarını biz ayatımızğa keçirmege, elbette ki, tırışamız. Esma hanım, studiyamızğa kelgeniñiz içün, böyle tolu cevaplarıñız içün da çoq sağ oluñız. Ve subetimizniñ soñunda bizim teleseyircilerimiz içün endi bir çoq tevsiyeleriñizni bugün ayttıñız, amma tilemege, mına, ana olaraq, qırımtatar qadın olaraq nelerni tilemege ister ediñiz? Yani bir ana içün, analar içün eñ önemli şey, men belesem, bu balalarnıñ ve yaqınlarnıñ sağlıqlarıdır. Ve balalarımızğa daa çoq şefqatlı, merametli olaraq davranayıq, olarnen beraber böyle güzel künler keçirmege tırışayıq ve insanlarnen arasındaki dostluqlarımıznı arttırmağa ğayret eteyik. Bundan ğayrı, insanlarnen arasında bağlarımıznı, munasebetlerimizniñ daa da çoq quvetlenmesi içün ve aramızda sevginiñ daa çoq olması içün, aslında, üç tane bir printsip bar, psihologlarnıñ da tavsiye etkenleri şey. Bu, birinciden, ediyeleşmek, selâmlaşmaq ve yardımlaşmaqtır. Ve, inşallah, bu şeylerni ayatımızdan çıqarmamağa tırışayıq. Çoq sağ oluñız, Esma hanım, kelgeniñiz içün. Biz ise sizge öz taraftan sağlıq tileymiz ve bütün işleriñizde muvafaqiyetler. Çoq sağ oluñız.